Hallo, ihr liebe Leit, hier is wieder der Yankee mit Let's Play Slender The Arrival uff Pälzisch. In der letschte Episode hämmer die acht Seite gsammelt hier im Wald, während mer vom Slenderman verfolgt worre sin, was sehr an das originale Slender erinnert. Und jetzt werre mer mol gucke, was mer mit denne acht Seite mache kenne. Im Vorfeld wollt ich ach noch sache, ich wer wahrscheinlich net mehr als drei, vier Episode pro Tag uffnemme könne, weil das doch etwas härter is, als ich mer das vorgestellt hab. Das Ganze. Nein! Oh Gott. Oh Gott im Himmel. Oh. Okay, der rennt jetzt automatisch. Ich kann nix mache. Oh, und genau deswege wer ich das Spiel net länger als drei, vier Episode pro Tag spiele könne. Es is zwar net so wie bei Outlast, dass ich mer schier in die Hose piss debei, aber es hat doch en permanente Gänsehautfaktor. Okay. Oh Gott, oh Gott, oh Gott. Oh, jetzt hämmer wieder Tag. Und unser Prozess wurde gespeichert und mir hän nur noch halwe Batterie. Also irgendwie hat's der Mensch hier allee noch durch die Nacht gepackt. Und jetzt sin mer wieder am Tag rausgeworfe worre. Hei, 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 hei. Na gut. Ja, wie gesagt, es is bei dem Spiel net so, dass ich jetzt wirklich wie bei Outlast permanent im Gänsehautmodus, im Hab-acht-Modus bin und die ganze so am Zusammezucke bin oder ähnliches. Aber es hat doch en permanente Gänsehautfaktor, das Spiel, muss ich gestehe. Okay. Hui, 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 hui. Das is echt heftig. Aber es is wieder Tag. Bei weitem net so schlimm, wie in der Nacht allee im Wald rumzurenne. Wo kann ich denn uff mei Scrapbook zugreife? Das is noch mei Taschelamp. Erkunde das Areal, heeßt's in der Beschreibung, was ich mache soll. Okay. Na, das kam jetzt sehr überraschend. Ich hab ach net damit gerechnet, am End von der letschte Episode, dass, wenn ich das jetzt ins Pausemenü geh und so weiter, dass der Slenderman plötzlich vor mir erscheint. Das war dann doch etwas überraschend, muss ich gestehe. Okay, do komme mer net durch. Wobei, do könne mer uns doch bestimmt durchdrücke und ohne Witz, wenn ich so e Nacht überlebt hätt, ich tät gucke, dass ich aus dem Gebiet so schnell wie möglich rauskomm. Also hier wollt ich definitiv net bleiwe und tät de Polizei Bescheid gewe, dass hier in dem Gebiet richtig heftiger Scheiß am Ablaafe is und dass die Polizei doch bitte mit Profis an die Sache dra geht. Also ab dere Stell wär ich definitiv schon weg. Das kennt er ma glaawe. Do wär ich fort. Hätt mei Lewe lang Albträume. Tät nie wieder hierher zurückkomme und tät die Polizei eischalte. Aber 2000-prozentig. Noch scheint alles friedlich zu sei, aber wer weeß, wie schnell die Sunn wieder unnergeht. Wer weeß das schon. Und sicher sin mer hier bestimmt net. Okay. Jetzt sin mer hier bei was Größerem gelandet. Ich kann aber net sage, was das is. Irgendwas, was auf jeden Fall stillgelegt und gschlosse worre is. Irgendein altes Gelände. Irgendein Kraftwerk oder ähnliches. Kann ich zoome oder so? Natürlich muss ich durch die dunkle Tunnel. Was is denn hier? Eine Mining Corporation. Also hier is e Mine. Okay. Natürlich. Komm, wir rennen durch die dunkle Mine. Das is e super Idee. Da bin ich ach sofort am Start. Aha, Charlie Matheson Junior. Wenn Sie dieses Kind gesehen haben, kontaktieren Sie 555 37 99. Ja, das is das Kind, wo der ältere Herr, der Senior, der Charlie Matheson Senior, gesagt hat, er hätte das Kind gsehe, wie's vorm Haus steht und reistiert durchs Fenster. Uah. Die Vorstellung is furchtbar, muss ich gestehe. Die Vorstellung is echt schrecklich. Immer noch sechs. En sechste Zettel. I tried to find my way back to you when I tripped and fell down that slope, but my flashlight hit one of the rocks down there and broke. Ich habe versucht, wieder zu dir zurückzufinden, als ich einen Trip unternommen habe, und bin diese Slope, weiß ich jetzt aa net, runtergefallen, aber meine Taschenlampe ist auf einen Stein aufgeschlagen und zerbrochen. It was pitch black, es war stockfinster. I heard sounds all around me. Ich habe um mich herum viele Geräusche gehört. Screaming, Schreie. It sounded like you. Es hat wie du geklungen. I tried to follow it back, but I was lost. Ich habe versucht, anhand der Schreie zurückzufinden, aber ich war verloren. I fell. Ich bin gefallen. Everything collapsed down around me. Alles um mich herum ist zusammengebrochen. I could feel it crushing me. Ich konnte fühlen, wie es mich zerschlagen, zerschmettert hat. Everything was moving so fast. Alles hat sich so schnell bewegt. I was drowning in water I couldn't see. Ich bin in Wasser ertrunken, das ich nicht sehen konnte. Every fear I've had came back to me at once. Jede Furcht, die ich je gefühlt habe, kam auf einmal über mich herein. Monsters surrounded me. Monster haben mich umzingelt. My stomach inverted, my eyes shriveled out of existence and my heart caved in. Mein Magen hat sich umgedreht, meine Augen shriveled, keine Ahnung, aus meiner Existenz heraus und mein Herz wurde eingepfercht. I don't know what happened after it. Ich weiß nicht, was danach geschehen ist. I woke up in some tall grass today and found my way back to the house. Ich bin in irgendeinem hohen Gras aufgewacht heute und habe meinen Weg zum Haus zurückgefunden. I looked through the window and saw you sitting on the couch, staring at your TV. Ich habe durchs Fenster geschaut und hab gesehen, wie du auf der Couch gesessen hast und den TV angestarrt hast. I couldn't get your attention, so I left. Ich konnte deine Aufmerksamkeit nicht erregen, also bin ich gegangen. I can't write anymore. Ich kann nicht mehr schreiben. I think straight. Ich denke gerade. I need to. Oder I think straight. Ich denke, ja, ich denke klar. Attention, all employees, also Achtung an alle Mitarbeiter. After the closing this Sunday, your paychecks will be mailed to your home addresses that we have on file for you. Nachdem die Mine geschlossen wurde am Sonntag, werden eure Schecks per Post an eure Adressen zugesandt, die wir behaben. Oder die wir in unseren Akten haben. Please see Jessica in the office if you have changed your address recently. Bitte triff dich mit Jessica im Büro, wenn du deine Adresse kürzlich geändert hast. Otherwise, you will not be able to receive your final paycheck. Ansonsten wirst du nicht in der Lage sein, deinen letzten Scheck zu bekommen, deinen letzten Lohnscheck zu bekommen. We would like to thank all of you for your many years of dedicated service to Cullman Mining and wish you the best of luck in all of your future endeavors. Management. Wir wollten Ihnen für Ihre jahrelange Treue danken, in der Sie bei Cullman Mining gearbeitet haben, und wünschen Ihnen für Ihre zukünftigen, ja, für Ihre zukünftigen Arbeiten oder für Ihre Zukunft nur das Beste. Das Management. Okay, jetzt kumme mer doch ach wieder auf den Kleine do zu spreche. Un hän jetzt dem sei Sicht gehört, dass der versucht hat, heimzukumme. Aber daheim war nix. Er hat zwar durchs Fenster geguckt, aber de Vater hat en net wahrgenumme. Ach du Scheiße, das is doch kee gute Idee. Jetzt mal ohne Witz. Kann ich hier ach speichern, kann ich net. Das is doch kee gute Idee hier. Da steht's wieder. Cullman Mining Corporation. Die Container wurden anscheinend ach net abgeholt, sodass hier noch alles steckt von derer Minegesellschaft. Ja, man weeß ja ach net, wann die Mine geschlosse worre is. Ah, jetzt geht's uns wohl mit dem Kind. Mir hören überall Stimme. Uah, pfui Deiwel. Ach du Scheiße. Das is absolut kee gute Idee. Ich würd mich lieber durch de Zaun quetsche und hier rausgehe, aber net hier. Hier würd ich net sei wolle. Nee. Na toll. Eine Warnung. Warning, Coleman Mining. In the event of sudden power loss. Also, wenn plötzlich kein Strom mehr da is. All employees must be removed from the mines via emergency lifts as soon as possible. Also, wenn kein Strom mehr do is, müssen alle Mitarbeiter aus der Mine raus über die Notfahrstühle so schnell wie möglich. To power the lifts, please activate the emergency generators throughout the ground level of the complex. Also, um den Fahrstuhl wieder in Gang zu bringe, müssen alle Notgeneratore im unnerschte Areal von dem Komplex ageworfe werre. Six generators are the minimum required to power the lift at full capacity. Sechs Generatoren sind ein Minimum, um den Lift auf volle Kapazität wiederzubringen. Please see your supervisor if you need help locating them. Kontaktieren Sie bitte Ihren Vorarbeiter, wenn Sie Hilfe brauchen, die Generatoren ausfindig zu machen. Na großartig, ich glaub mol net, dass mir hier irgenden Vorarbeiter hän, der uns da helfe kann. Siwwe. I am okay, Kate. The woods are beautiful. Please come see. I'm going to find you so you can see. It is so beautiful, Kate. Ich bin in Ordnung, Kate. Die Wälder sind wunderbar. Bitte komm und schau sie dir an. Ah, mir wird's gut gehen. Oder, ja, I am going to find. Ah, ich werde dich finden, dass du auch sehen kannst, wie schön es hier ist, Kate. Okay. Ja, wunderbar. Toll. Ich hab grad null Bock, hier zu sei. Es is furchtbar hier. Und ich weeß, dass uns hier üble Scheiße erwarte wird. Wie könnt's auch annerscht sei? Wir sind hier in einer absolut stockdüschtere Mine. Und ja. Scheiße. Und ich froo mich echt, warum ich mir das ausgesucht hab, das Spiel. Es wurde ja net mal gesagt, Yankee spielt, sondern ich hab mich entschiede, das zu spiele. Local Park sells land to Coleman Mining Corporation. Also der Park hat das Land an die Coleman Minengesellschaft verkauft. Oakside Park has come to an agreement with Coleman Mining Corporation regarding its acquisition of mineral rights for one of the state-owned park's mountains. Also Oakside Park is zu einem Ergebnis gekommen mit Coleman Minengesellschaft bezüglich ihrer Anfrage, die Minenrechte oder die Bodenrechte für den Berg im Park zu kaufen. Der Präsident von Coleman, der Coleman-Gesellschaft, James Walters, sagte, dass der Deal so glatt verlaufen ist oder dass der Handel so glatt verlaufen ist und dass er nicht fröhlicher sein könnte, die Option dieser neuen Stätte oder dieser neuen Stätte der Gesellschaft und Gemeinschaft bringen wird. Oakside Park hat zuerst Verhandlungen mit Coleman, der Coleman Minengesellschaft vor 2 Jahren gemacht. Weiter kann ich's aa nimmi großartig lese. Dann is auch der Sinnzusammenhang e bissel weg. Oh Mist. Oh Mist, dort zeigen viele Pfeile hier. Oh Mist, ich will net. Oh, lecko mio. Oh Mann. Get to the tower. Geht zum Turm. Und überall sind noch Pfeile angezeigt. Die könnten uns durchaus helfe, die Dinger hier zu finne. No, no, no. Nein, nein, nein. Doch, doch, doch. Oh, oh, oh. Wie? Hier geht en Dingens uff. Na, herzlichen Glühstrumpf. Ich will net, ich will net, ich will do net hie. Ich will aa net zum Turm, ich will einfach nur wieder raus aus der Mine. Und ich mag mich drauße durch de Zaun quetsche. Was steht hier? Need to get out. Ja, ja. Ich würd ach gern hier raus. Bin ich ganz, ganz ehrlich. Das is sackengruselig hier drin. Un wow. Ich hab nix, wora ich mich feschthalte kann, dass ich mol sage könnt, ja, ich hab do mol Let's Play gsehe un ich weeß in etwa, wie's grob weitergeht, awwer nee, ich weeß gar nix. Ich bin hier vollkommen allee mit meine Gedanke un mit meim dumm Gebabbel un ich weeß net, was ich zu mache hab. Nur, dass ich diese, ja, noch fünf Generatore in Gang bringe muss. Awwer ich mag die Schrift. Die Schrift gfällt mer sehr gut. Un ach für die Thumbnails find ich die Zahle großartig. Die gfalle mer ach sehr, sehr gut. Wenn mer uns do nochmol reiflüchten, wo's do heeßt, aktiviere die noch fünf Generatoren, um den Fahrstuhl zum Laufen zu bringen und zu entkommen. Ja, geiler Scheiß, ne? Glaubst du die heiße Scheiße? Sieht schon fascht aus wie e deitsches, das is e deitsches Kennzeichne. Wies, ich weeß gar net, wo liegt dann das? Awwer es is e deitsches Kennzeiche am Generator, das heeßt, die hän sich ihr Generatore aus Deitschland bestellt. Dann heeßt es vielleicht net. Oh, was sin dann das für Geräusche? Oh. Ih. Hau ab, du Kotze-Typ. Heilige Scheiße. Heilige Scheiße, hier rennen die Kinner rum. Uah, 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 uah. Ach du Scheiße. Grundgütiger. Okay, also die kann ich blende, indem ich den hier mach. Ach du heilige Scheiße. Oh, an die Spinnemusik. Wo? Nein. Oh Gott, ich hab Angscht. Oh Gott, ich hab so richtig Schiss. Ach du liebi Zeit. Ach Gott, is das eklig. Do muss ich hochkumme. Ich würd gern dort durch. Ich würd gern jetzt schon. Ich will net zu denne Psycho-Kinner. Oh Mann, is das heftig. Ach, alter Falter. Do fällt mer ja gar nix mehr dazu ei. Gott, is das eine heftige Scheiße, Mann. Gott, is das heftig. Alter Falter, es tut mer ach leid, wenn ich do nix anneres sage kann. Geh weg, du Kotzekind, Mann. Verpiss dich. Verpiss dich, du Gschöpf. Geh wieder do, wo du hergekroche bischt. Oh, die Geräusche. Alter, verpiss dich. Alter, ich kennt grad kotze, Mann. Alter. Oh, Mann. Nein, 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 nein. Echt mol, grundgütiger. Ey, ich bin kurz davor, das Let's Play abzubreche. Jetzt mol ohne Scheiß, ich bin kurz davor, das Let's Play abzubreche. Das is so heftig, Mann. Das is so üble Scheiße. Alter, is das so abartig. Und das schon im dritte Deel, ihr liebe Leit. Ich hab jetzt schon höllisch Schiss. Aber nee, komm, scheiß drauf, so schlimm sin die jetzt aa net. Und das kann ich noch durchziehe. Ohne Witz, das krieg ich noch hie. Und so heftig is es schon net. Aber die Umgebung, ey, ihr wisst, was ich mein. Die Umgebung und alles, das is absolut übel. Wie viel muss ich da noch? Zwee Generatore müssen's noch sei. Komm, die box ich jetzt noch durch. Das hab ich aa mit der Seite noch hiekriegt. Das krieg ich jetzt aa noch hie. Und wenn so Kotzekind kommt, dann wird's geblendet, dann faucht's halt. Aber die Geräusche sind echt übel. Das muss ich dem Spiel losse. Das is richtig harter Tobak. Wirklich. Extrem harter Tobak. En Generator muss es noch sei. Es rennt hinter mir. Und es macht die widerlichste Geräusche der Welt. Mann! Okay, weitaus weniger schlimm jetzt. Ja, renn du nur, du Scheißkind. Oh, awwer ich humpel. Ich humpel gewaltig grad, der Charakter. Un de Slenderman kummt aa noch, natürlich. Do is er schon. Wie kennt's aa annerscht sei? Es sin net nur die Kiddos, es is aa noch de Slenderman persönlich hier unnerwegs. Scheiß doch die Wand a. Un die Kinner machen uns langsam. Hab ich zumindest so 's Gfühl. Wenn ich jetzt noch den letschte dappische Generator find, bin ich absolut glücklich. Awwer ich glaab, ihr liewe Leit, den finden mer erscht in de nächschte Episode. Ich geh jetzt hier nochmol entlang. Un wenn er hier net is... Oh Gott! Okay, es is de Slenderman. Es is de Slenderman. Hau ab! Okay, das war's. Retry? I give up. Trophäe erhalten. Well, at least you tried. Naja, zumindest hast du's versucht. Okay, also die Kinner, die machen uns langsam. Die machen uns richtig langsam, die Kinner. Okay, un ich muss alles nochmol von vorne mache. Na gut, mir sehn uns morje wieder zu Let's Play Slender The Arrival uff Pälzisch. Machen's gut, ihr liewe Leit. Eiern Yankee.